Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Yu sabi usay wi de so? Yu nid fɔ sabi usay wi de so, bikɔs wi bin dɔn pas ya bifo. Bɔt anyway, na ɔp FBC. Yu rimɛmba di tɛm we wi du Mount Aureol Ginger Hall to FBC? Wɛl, tide wi de kɔmɔt FBC kam dɔŋ Bombay Terrace, Bombay Street. In kes yu nɔ no se rod de da say de. Dɛn afta dat, wi gɛt fɔ kam ɔp FBC bak, wi yuz di kanal. Bɔt fɔ tide yon, lɛ wi yuz frɔm FBC to Bombay Terrace ɛn Bombay Street. Dis na Explore with Triple A. Dis na wetin wi de du na ya. Jɔs in kes na yu fɔs tɛm fɔ kam na ya, wɛlkɔm o. Wi gɛt a playlist usay wi dɔn go na difrɛn difrɛn say dɛn na di kɔntri. Chɛk wi playlist, si usay wi dɔn go. Yu dɔn sɔbskrayb? If yu nɔ sɔbskrayb yet, wetin yu de wet fɔ? What are you waiting for? Wi nɔ de du gud wok? Wi nɔ de sho yu ples dɛn na Salon? Ɛn? If na yu fɔs tɛm dis, we have a mission here fɔ sho di entire Sierra Leone na dis chanɛl. One day at a time. Ɛvri ɔda de, wi de ɔplod vidio na dis chanɛl. So if yu sɔbskrayb, yu klik di notifikeshɔn bɛl, trɔst mi, na yu go bi di fɔs pɔsin we go de gɛt notifikeshɔn se, e, Explore with Triple A gɛt nyu kɔntɛnt. Na FBC wi kɔmɔt so. Wi de kam dɔŋ Bombay Terrace, dɛn wi go Bombay Street. Wi jɔs wan sho yu se rod de na ya. Disclaimer. E, we wi de ɛksplɔ so, wi de fala di rod. So mek yu nɔ se, o, mi a bin de go FBC, na ya a bin de pas, bɔt nɔto bin ya, na yanda dɛn fɔ dɔn pas. E, wi de fɛn rod te rich Bombay Street. Ɛn? Ɛni kayn we, if wi lɔs naw, wi go tres wi stɛp bak, dɛn fɛn usay di rod de. Oke? Gud mɔnin. Ɔrayt. Lɛ wi de go. Si di rod, ɛ? Bɔt nɔ wɔri yu. Na Explore with Triple A. Wi de fɛn rod na ya. Oke. O, gud mɔnin. So wi de go dɔŋ, ɛ? Yu si di vyu? I nɔ izi o. Bɔt wi go du am. Na wi dɔn tɔk se wi de du am. E, wetin di fɔs wan a bin aks if na ayk wi bin ayk ɔ wetin. Yu tɛl wi wetin wi de du so. Bɔt wi no se na ya, di tagɛt na fɔ mek wi rich Bombay. Luk biɛn wi. Si usay wi pas. Na in mek yu bin si jisnɔ. Yu si di rod, ɛ? Ɔrayt. Bɔt wi tagɛt na fɔ rich Bombay Street. Ɛn wi go du am na ya. Ivin do di rod nɔ user friendly, wi de du wi yon. Nɔ si wetin a si o. Bɔt dɛn de advatayz Miss Precious 2022. Dɛn se witness the clash of the wetin, nɔto mi mɔt yɛri ya. Dɛn alaw de go sharp ya. Di rod nɔ friendly. So wi pas bak jisnɔ. Di rod nɔ friendly o, but we are here on a mission fɔ rich Bombay Street. Wi de fɛn di rod. Ɛn wi nɔ de giv ɔp na ya. Las tɛm wi klaym il. Dis tɛm wi de rɔn dɔŋ. Frɔm FBC to Bombay Terrace, Bombay Street. Luk lɛk se, nɔ, lɛ wi pas kɔna ya fɔs, man. Wɛl, wɛl, wɛl. Luk lɛk se rod dɔn lɔs pan wi. Wi de tɔn bak. Yɛs. Se if yu nɔ sabi usay yu de go, yu sabi usay yu kɔmɔt. Wi de ritɔn. Yu kin si wan smɔl brij na ya. Yu si, ɛn? Dis na wan bot. Dis brij. Yu si dɛn gɛt smɔl bɔmi sɛf na ya. Na rod wi de fɛn. Na yanda wi pas jisnɔ. Dɛn gɛt ɔda smɔl wan bot bak na ya. Bɔt dis na tu. Wetin yu de kam du ya? Yu nɔ de pas? Yu nɔ de pas? Yu gɛt Oke. Stil de go dɔŋ. Wi de go dɔŋ. Wach biɛn wi. Na yanda wi kɔmɔt. Wi stil de kɔntinyu di jɔni. Wi de fɛn Bombay Terrace. Na insay Bombay Terrace akchuali wi de so naw. Insay Bombay Terrace. Frɔm ya wi de go Upper Bombay Street. Bombay Terrace ɛn Upper Bombay Street. Di Hillside Bypass Road naw dɔn de in bitwin dɛn. Good morning. Wɛl, na so wi tek apia. Na wan ɔf di men rod dɛn fɔ so. Oke? Da kotokoto il, wi dɔn kɔmɔt de fɔs. Yu si naw usay wi dɔn kam. Oke. Stil de go dɔŋ frɔm FBC. It's Explore with Triple A. Wi stil ya. Ɛn yusɛf stil de. Na wi ɔl gɛt dis waka. Si di bayk dɛn, ɛ? Ɔl di kɔna dɛn, dɛn de. I tan lɛk se na dɛn pakin grɔn dis sɛf. Una lɛ a bay kukri fɔ am. Ɛ? Lɛ wi de shia o. Ɛ? We wi du di vidio, yu yon we yu gɛt na fɔ shia. We wi lɔs, shia am nɔmɔ. Yu no usay wi dɔn rich so? Di Hillside Bypass Road. Na in wi rich so. If yu mɛmba di las wan we wi du, if yu nɔ wach am de yet, go wach am. Ginger Hall, Mount Aureol to FBC. Dis na FBC to Bombay Street. Go wach da wan de. Yu go si se na frɔm di Hillside Bypass Road wi bin stat. Ɛn dis, dɛn dɔn luk de go fa naw. Dɛn dɔn bigin ivin de put granayt. Dɛn dɔn tray. Dɛn rili dɔn tray. Gɔvmɛnt se dis rod go dɔn dis ia, 2022. Oke. Wi want am fɔ dɔn. Ɛn yusɛf de si aw rapid di wok de go. Dis vidio na insay Mach 2022 na in wi du am. Mach 2022. Yu stil si, ɛn? Wi de go dɔŋ de, dɔŋ yanda, wi de rich de. Work is being done. Explore with Triple A de capture all the moment. Thank you. Thank you. Lɛ wi luk bak usay wi jɔs rɔn dɔŋ. Yu si, ɛn? Si di stairs dɛn? Si di stɛp? Gud ples fɔ ɛksasayz. Wi dɔn kam naw on top of the granite itself, na di Hillside Bypass Road. Dɛn de du dɛn yon. Wisɛf de ɔn wi yon. Wi de go naw Upper Bombay Street. Di Hillside Bypass. Bɔt wi de fɛn Upper Bombay Street, Bombay Terrace. Ɔl yanda na Bombay Terrace yu de si so. So a dɔn kɔmɔt naw. Si di os dɛn na di il. Bombay Terrace. Bɔt wi de go Bombay Street naw. Upper Bombay Street. Di wan dɛn we de wok, de du dɛn yon wok. Explore with Triple A sɛf de du in wok. Wi kant wet fɔ mek dis rod dɔn so dat i go ɛp fɔ eliminate di trafik na Kissy Road ɛn Fourah Bay Road. Fourah Bay Road in yon, Plɛnti una bin dɔn si, wi bin dɔn ɛksplɔ am. Di tredas dɛn, dɛn ɔlmos tek di strit dɔŋ. The houses on the hills. Bombay Terrace. Bombay Terrace. So wi de kam dɔŋ naw, Upper Bombay Street. Upper Bombay Street. So wi dɔn rich rayt na Upper Bombay Street. Ɛn yu mɛmba se na FBC wi stat, ɛn? Oke. Ya na Gaba Lane. Wi bin dɔn du dat te wi du Mountain Court, Fullerton. Wi bin dɔn kam ɔl, yu mɛmba, ɛn? Oke. Gaba Lane. Bɔt ya na Bombay Street, Upper Bombay Street. Ya na Lawson Lane. Lawson Lane. Ya na Bombay Lane. Si am? Bombay Lane. Kendall Street. Kendall Street. Stil Bombay Street dis. Upper Bombay Street. Frɔm FBC. Wɛn las yu pas ya? Yu se, "Triple A, mi gɛt biznɛs yanda." Gay sɛf, i gɛt maynd. Vinton Street. Right Path Lane. Right Path Lane. Di bayk dɛn ya, lɛ a gi dɛn. Lea Street. Laryea Street. Bombay Street. Ɛn yu de si di bayk dɛn naw. Ɛvri intasɛkshɔn, ɛvri jɔnkshɔn, yu mɔs mit dɛn de. Bombay Street, Kissy Road. Kissy Road, Kissy Road, Kissy Road egen. Dɛn Bombay Street. Kin lɛk fɔ du dɛn wan ya on a Sunday, we i go bi izia fɔ wi fɔ waka ɛn fim. Bikɔs if na during the week, yu ɔlrɛdi no. Bɔt na Bombay Street, yɛ? Bikɔs di ɔda tɛm we wi bin du Bombay Street, wan strit de we wi lɛf, Friends of Kissy Road. Wi no se wi bin lɛf wan strit, so na de wi de kam. Na de wi go kam ɛnd dis vidio. Jenkins Street. Yɛ, wi bin du Jenkins Street, so nɔto Jenkins Street o, bɔt wi no usay wi de go. Di wan dɛn we sabi usay wi de kam pas so. Lɔng years, nɔto so i bin de. Naw, sɔm pipul de se we dɛn de wach di videos, i tan lɛk di strit dɛn dɔn smɔl smɔl. Dɛn se i tan lɛk di strit bin big pas so. Nɔ. So di strit dɛn bin de. Oke, unless usay di tredas dɛn dɔn encroach, bɔt usay yu de naw, sɔntɛm di strit dɛn fri. So na in mek yu de tink se di strit bin fri we yu bin lɛf am. And with all the developments naw we de go ɔn, gud o bad o. Na di strit dis, Terry Street. Terry Street na bin Yard Road. Na stil Yard Road, bɔt nɔto so i bin de. Wi go kam pas Terry Street bikɔs da de we wi bin du ya, Terry Street nɔ bin featured. So tide wi pas ya. If yu dɔn de wit wi frɔm di stat te to usay wi de so, tɛnki. Explore with Triple A gɛt a mission, ɛn di mishɔn na fɔ sho di ɛntaya kɔntri insay dis chanɛl na YouTube. Ɛn wi want fɔ bi di nɔmba wan Sierra Leonean channel on YouTube. You can make that happen. Fɔ ɔl wi nyu sɔbskrayba dɛn, una tɛnki. Sote wi go mit egen on anɔda vidio. Fambul dɛm. Una lɛ wi tray rich 7,000 subscribers. Dis na 2022 o. Bikɔs bay di tɛm wi de kam 2030, wi go dɔn de gɛt hundred thousands of subscribers. Ɛn de wi no. Rayt naw, na ya wi rich to Kissy Road.